Nágrannar á norðurslóðum eru í boði Air Iceland Connect. Velkomin um borð. Avannamut sanalitsinnit aallakaatitatta 51-issaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinerput Sárðarkokurimi aallartissavarput, tassami teknologi pillugu ataatsimeersuarnermi peqataasunik oqaloqateqassagatta. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat Qasigiannguani katersugaasivimmi malunnartinniarneqartoq aamma takusaqarfigissavarput. Blondhusimik Finlandsskolen pulaassavarput sulinerat aamma avatangiisit pillugit oqaloqatigilaassallugit. Ukiuni kingullerni ilinniartitsisut atuartitamik siunissami ilinniartinnissaannut teknikkikkut nutaalianik atuisinnaanerat maani Islandimi annertuumik sammineqalersimavoq. Nunamit tamarmiit ilinniartitsisut hunnorujut sinneqartut ilinniartitsinermi IT-mi nutaaliat pillugit ataatsimeersuarnermi sisamassaanik Södra-Krokkimi ingerlanneqartumi peqataapput. Ilinniartitsisut akornanni ilinniaqqinnissamut periarfissat taamaattut piumaneqarluartarput peqataarusukkaluartullu amerlaqalutik. Kannski. Ilinniaqqinniarlunga isumassarsiorniarlungalu utissimi peqataavunga, ilinniartitsisutut immersorneqarniarlunga qaammaasaqarnerulerlunga. Og víkka samtallaringinn. Hvaða næring? Maani sunik pissarsivit? Ég kannski hugmyndir, ég fæ, hérna, Isumassarsiortorpunga, ilinniartitsinermut allatut isiginnittaaseqalerpunga, paasisamalu atornissaat ilinniarlugu. Hlutina með nýjum hætti og hvernig ég get þá, þú veist, fært það inn í mitt kennsluumhverfi. Með nýjum miðlum og tækni. Teknikki atortullu nutaat atorlugit atuarsinnaanerulertoqarsinnaavoq. Og stafrænt læsi. I think there's so many ways that Atuarsinnaanissamut teknikkikkullu pikkorinnerulernissami periarfissarpassuaqartoq isumaqarpunga. Atuartut assinik aallersinnaanissaannik periarfissinneqassapput, videot atornerisigut paasisaqarnerulersinnaapput, maannalu atuarfinni inimiluunniit atuartitsiffiusuni atuakkat kisiisa atornagit nunarsuarmi tamarmi atuakkat inuillu atorneqarsinnaalerput. Taamaalilluta atortorissaarutit nutaat atorlugit inuiassuit paasisinnaanerulerlugit, taamaalilluta meeqqat imminnut inoqatimillu ilisarinerunissaannut ilinniartissinnaallugit, immaqalu nunarsuarmioqatiminnut sunniuteqarsinnaanissamut piumassuseqarnerulerlutik siunissarlu pingaartinneqartoq takutillugu. Atuarneq annikitsuinnarmik paasisimavarput. Atuakkami oqaatsit atuariarlugit naggataagut apeqquteqarpoq. Maannakkulli assit atorlugit atuarsinnaalerput, nunarsuarmi avatangiiserput tamarmi ersippoq. Inuiaqatigiinni filmit ullumikkut pingaaruteqarnerulersimapput, meeqqallu assilisanik atuarnissaannik ilinniartittariaqarpavut. Quppernerimmi tamangajammik assimik videomilluunniit aallarniuteqartarput, paasissutissallu tulliuttut atuassanerlugit aalajangertussaavat, assit atorlugit ilinniartitsinissaq. Ilinniartitsisup kialuunniit ilinniarsimanngilaa, pissutsillu sukkaqisumik allanngortarput, taamaattumik isumaqarpunga uani ataatsimeersuarnermi ilinniartitsisunik periarfissaqalersut ilinniarnissaminnut, taamaalillutik paasillugu atuarsinnaalernissamisut pisariaqarnersut paasissallugu. Isumassarsiffiginissaa uterunillu misissoqqinnissaa pingaaruteqarpoq. Nunarsuatsinni nutaaliaasumi meeqqat ilinniaqqinnissaannik ikiornissaanni ilinniartitsisut ilinniaqqittuarnissaat pisariaqarpoq. Critical to supporting kids moving forward. Aðgengi að upplýsingum. Paasissutissanik pissarsisinnaaneq killeqanngiusarpoq. Siulivut ilinniartinneqarput paasissutissat atuakkaniittut imaluunniit ilinniartitsisumi. Ilinniartitsisulli inissisimanerat allanngorsimaqaaq atuartullu eqqortunik aperinissaannik apeqqusiinissaannillu ilitsersorneqarnerulersimallutik. Ajornartorsiutit paasinissaannut ilusiliilluni eqqarsariaatsimik taaneqartartoq ullumikkut atugaaneruleriartorpoq. Mæli í kennslu í dag. Ilussiliilluni eqqarsartaaseq periusiuvoq meeqqat ajornartorsiutinik aaqqiiniarnissaanik ikiornerani atorneqartartoq, periusiullunili eqqarsartaasaavoq. Tassalu sakkut atorlugit eqqarsallaqqinnerup ilinniarnissaa pineqarluni. Pinnguaatit sakkullu atorlugit atuartut ataqatigiinnerulersinnaapput, allat isaanni isigalugu ajornartorsiutit paasillugit isumassarsiornikkullu ajornartorsiutip aaqqinnissaa paasillugu. Periusiuvoq aalajangersimasoq malinneqartariaqartoq ilussilersuisartullu periaasianut assingulluni. Imaanngilaq tamatigut tigussaasumik pilersitsisoqassasoq, ilaannikkut isumassaasinnaavoq pinnguarneq imaluunniit aaqqiissutissaq. Ilussilerneqartoq tigussaasuusariaqanngilaq, tassaasinnaallunilu ajornartorsiutip aaqqinnissaanut isumassarsiorneq. Tamatuma saniatigut ima eqqarsartoqalersarpoq ajornartorsiutit periarfissatut isigilerlugit. Nunarsuarmi ajornartorsiut takuggukku eqqarsassaatit aaqqittariaqarparput. Imatut oqarnat una ajornartorsiut maalaarutigisariaqarparput. Una periuseq atorlugu meeqqat taamatut isumalluartumik eqqarsartaaseqarnissaat qanoq pilersissaviuk meeqqallu oqariartuuteqarsinnaanerat takutillugu. Atuartut pissaaneqarnerulissapput tusaaneqarsinnaanerulersillugit inuiaqatigiinnummi ilaapput nunarsuarmut sunniuteqarsinnaasut. Ingammik uagut atuarfik akissutissanik eqqortunik pissarsiffissatut isigigatsigu akissutinik aallerfissat marluinnaasimapput. Ilinniartitsisumi atuakkamiluunniit. Maannakkut takorloorsinnaasatsinniit annertunermik oqarasuaatiminni akissutissat amerlanerusut takusinnaavaat. Inersimasut eqqarsartaasiat allaaneruvoq. Taakkutummi periarfissaqartiginata peroriartorpugut. Taamaattumik isumaqarpunga ilinniarnermut isiginnittaatitta allanngortinnissaanut periarfissat annertuujusut. Imatut oqarnermiit ilinniartitsisutut akissutissaq oqaatigisussaavara, taarsiullugili pitsaanerusunik apeqquteqarnissannut ikiussavakkit, qanorlu atuartut nunarsuarmut avatangiiserisaminnut sunniuteqarsinnaanerulersinnaasut. Miklu skiptir að nemendur Atuartut ajornartorsiutinik piviusunik suussusersisinnaanissaat pingaartupilussuuvoq, aaqqinnissaannullu piginnaaneqarlutik. Pingaartuuvortaaq atuartut atuarnerminnik piginnittuunerunissaat. Solve problems that we adults have not yet. Upperaat atuartut ajornartorsiutinik uagut inersimasut suli aaqqissinnaanngisatsinnik aaqqiisinnaanissaat kissaatigigutsigu taava atuartut pilersitsisinnaalersimassavagut aallarnisaasutullu eqqarsartaaseqalersillugit. Nutaaliornerup kulturitsinnut ilanngunnissaanut periutsinik nutaanik eqqarsartariaqarpugut. Atuartut oqarfigisinnaanngilagut nutaaliornerugunik qaffasinnerusunik karaktereqassasut, tamanna atorsinnaanngilaq. Meeqqat atuarfimmi piffissap atornissaanut kiffaanngissuseqarnerugunik isumassarsiullaqqinnerulissapput. Atuartitakka inuiaqatigiinnut ingerlaqqusarpakka. Ajornartorsiullu aaqqittariaqartoq nassaaralugu. Ilinniartitsisorpassuit isumaqarput isumassarsiullaqqinneq, assassorneq, eqqumiitsuliornerlu ullumikkut meeqqat atuarfianni atorneqarnerujussuusariaqartut. Students to make because they need an opportunity. Atuartut pilersitsiortorsinnaanerat pingaarluinnartuuvoq, periarfissaqartariaqarpummi paasininnertik takutissallugu isumassarsiorsinnaallutik pilersitsisinnaanertik atorunikku. Atuartut periarfissittariaqarpagut arlaannik pilersitsillutik takutitsinissaannut. Inuttut pilersitsisinnaassuseqarpugut oqaluttuartarlutalu. Taamaattuuvugut, qangarsuaaniilli taamatut ilinniartarpugut, tamannalu atuarfinnut eqquteqqittariaqarparput. Qujanartumillu maani Islandimiippunga sorpassuillu iluatsilluartut ingerlanneqalereersut takusinnaallugu. Atuartoqarpoq inimi atuartitsiffiusumi soqutiginninngitsut issiasinnaanngitsullu, periarfissikkaanili sananissaannik, qalipaanissaannik, ilusilersuinissaannik imaluunniit qarasaasiami piorsaallutik taava taamaaliorusunnerussapput suliartik ilikkakkatillu takutillugit. Tulluusimaarutigissavaat ingammik arlaannut pituttugaanngikkunik aalajangersimasumilluunniit suliakkerneqaratik, taava pilersitsisinnaapput soqutigalugu imaluunniit pikkoriffigalugu paasissavaat. Island arlalitsigut USA-miit siuarsimaneruvoq. Maluginiakkama ilagaat atuarfinni takuniakkanni tamani sløjtertarfeqartoq, meeqqallu tassaniittariaqarlutik sanallutillu. USA-mi meeqqat tredje klassimiittut pilattuummik atuisinnissaat inuit ajorluinnartutut isigissavaat. Tamanna angajoqqaat piumanavianngilaat, maanili kulturip ilagiinnarpaa. Tamakku USA-mi allanngortittariaqarpagut, kulturerput allanngortariaqarpoq, taamaalillutik meeqqat pilersitsisinnaanerminnik takutitsisinnaaniassammata, tamannalu nunarsuarmi tamani takorusupparput. Culture about what we view as acceptable for our kids, because if they start learning to make at a young age, they'll always make, they'll always be creators instead of just consumers, which is really what we want to see from people all around the world. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat Qasigiannguani Katersugaasivimmi malunnartinniarneqartoq aamma takusaqarfigissavarput. Qasigiannguit Katersugaasiviani ukiuni kingullerni ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat malunnartinneqartarpoq. Ukiut tamaasa sammisat nikerartarput, ukioq mannalu kalaallisut allattariaaserput sammineqarpoq. Siornatigut ila allanneq atorneqarpiannginnami kisianni 1800-kkut qiteqqulerneraninngaanniit allanneqarnerat atorneqartalernikuupput kalaallinik nammineq oqaluttuarisaanerminnik oqaluttuarlutik. Kalaallit allaaserinnillutik oqaluttualiortut siulliit ilagaat Aalut Kangermiu. Taassuma 1800-kkut qiteqqutilerneranniit oqaluttualiani allallugit assiliartalersorlugillu suliarisalerpai ilisimaneqaatigillualikkaminik. Oqaatsit ulluanni saqqummersitaq efterskolertunit alakkarneqarpoq oqaluttuarfigineqarpullu. Aalut titartakkat 300-ngajak sanasimavai nammineq titartaallugit, taava oqaluttuartoqqat ataani allallugit. Katersugaasiviup pisortaa nammineerluni qallunaajugaluarluni kalaallisut oqaluttarpoq, ukiorpaalussuanngortunimi nunatsinni najugaqarpoq. Taamaammat aperaara ulloq una nammineq qanoq pingaartitsigineraa. Uanga pingaartigisorujuara meeqqat inuusuttullu eqqarsaatigisarpaat nammineq oqaasertik atorluarlugit, taava aamma oqaatsit allat ilikkarnissaat. Tassa taanna aamma tunngavigisarpaat oqaatsit ulluat. Nammineerluni kalaallisut oqaatsit ilinniarpai naakkukkusaraluarluni. Ila nalunngilara qanoq pingaartiginnersoq oqaatsit atorlugit inuit oqaloqatigalugit. Uanga nammineq ila misilittarpunga kuugaluarlungaluunniit misilittarpunga inuit oqaloqatigalugit pisariaqassappat kalaallisut, pisariaqassappat qallunaatut tuluttulluunniit. Neriuuteqarporlu. Neriussaanga inuit tamarmik eqqarsaatigissavaat oqaatsit paarinissaat, oqaaserpassuit nungulertarput imaluunniit allanngortaqattaarnerat malunnalartorujuupput, ullumikkut SMS-ikkut allallu atorlugit ila oqaatsit oqaluttarnerput allattarnerpullu allannguuteqartarpoq. Taava ullumi ima eqqarsaatigilaasinnaassavarput siunissami qanoq paarilluarnerusinnaassavarput nammineq oqaatsigut, kisianni soorunalimi puigussanngilarput aamma oqaatsit allat ilikkartariaqarparput. Efterskolertunut uteqqeriarta. Efterskolertummita oqaatsiminnik pingaartitsinerpat? Pingaartikkakka tammarusunngilakka. Ila ullutsinni tammaartarnik. Taava soorlu siulliarsuaq aamma oqaaseqarujussuaq tammarlu oqaannaraanni. Taava pingaartippara oqaasii imaattoq ulloqarnissaa. Oqaatsiminnik pingaartitsigaluarlutik aamma allamiut oqaasiinik ilikkarusupput. Ja, ilikkarusuppakka soorlu tuluttut oqaluttut. Aamma pingaartissinnaavakka ilikkarnissaa. Siunissaq eqqarsaatigalugu. Ulloq taanna aamma danskit Qasigiannguaniittut mininneqanngillat. Katersugaasiviup neqeroorfigai 2 timip iluani kalaallisut oqaatsit pillugit pikkorissarneqalaarsinnaasut. Neqeroorummik tigulluaasut ilagaat qallunaat oqaatsitsinnik soqutigisallit. Isumaqarpunga pingaarutilimmik katersugaasivik neqerooruteqartoq. Oqaatsit oqaluttuarisaanerat ineriartorsimanerallu tusarfigilaassallugit aamma soqutiginaqaaq. Alf G. Clifford oqarpoq. Isumaqarpunga oqaatsit ulluat suminngaanneeraluaraanniluunniit pingaaruteqartoq. Ingammik nunarsuarmioqataajartuinnarnitsinni nammineq oqaatsigut eriagisariaqaratsigit. Taamaammat ullormik immikkut eqqartuiffissamik peqarnera pingaaqaaq. Aappariit Danmarkimeersut siorna aggustimi Qasigiannguanut nuupput. Sivisuumik nunatsinniissallutik pilersaarmata aperaakka pingaartinneraat kalaallisut ilinniassallutik. Assut pingaartipparput, ilinniarujoorpugut. Nunaqavissunimmi attaveqassagaanni oqaatsit atugaat atorlugit attaveqaqatigiinnissaq pissusissamisoorpoq. Kangaatsiaq. Kangaatsiaq. Sisimiut. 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 Og så er der den der. Kangerlussuaq. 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 Blomsthusimi Kvindeskolen pulaassavarput, sulinerat avatangiisillu pillugit oqaloqatigilaassallugit. Það er margt um að vera í kvennaskólanum á Blönduósi. Blönduosimi arnat ilinniarfianni pisorpassuaqarpoq, tassani annoraamineq atorlugu sulinissamut periarfissaqarpoq. Ilisimasaqarfimmullu katersugaasiveqarluni soorlu aamma ilisimatusartunut init Blönduos Skolemilu init atuartitsiffiit aamma imeqarfiup oqaluttuassartaa tassaniippoq. Annoraaminerlu atorlugu suliaqarnissamut periarfissaqarluarpoq, ulloq ataasiinnaq naammaqqajanngilaq. Ilinniartullu piffissami aalajangersimasumi sammisamik suliarinissaannut tassaniissinnaapput. Alveg rétt, hér í kvennaskólanum. Taamaappoq. Maani arnat ilinniarfianni eqqumiitsulianik saqqummersitsiveqarpoq. Tassani sulisoqarsinnaallunilu unnuiffissaqarpoq. Eqqumiitsuliortut maani sulinerminni atorsinnaasaannik. Þetta eru ekki bara listamenn. Eqqumiitsuliortuinnaanngillat Islandimeersut, aammali nunarsuarmi tamarmik. Þetta er nefnilega fyrst og fremst. Annermik nunarsuup sinneranit eqqumiitsuliortut maaniittarput, ilaalli maanimiusarput, tamanna allanngulersimavoq. Eqqumiitsulianik saqqummersitsivik 2013-imi ammarneqarpoq, kingornalu nunarsuarmi tamarmit eqqumiitsuliortut 200 250-illu maaniissimapput. Amerikamiit, Asiamiit, Danmarkimiit allarpassuarniillu. Qanoq sivisutigisumik maaniittarpat? Assigiinneq ajorpoq, amerlanerit qaammat ataaseq marlulluunniit maaniittarput, ilaannikkut pingasut. Killiligaanngilaq, amerlanerilli qaammatini marlunni maaniittarput. Og það þarf að sækja um til þess að koma og Maanngarniaraanni qinnuteqartariaqarpa? Það er umsóknarferli sem fer í gang. Listamenn sækja um. Aap, internet aqqutigalugu immersuilluni qinnuteqartoqartarpoq, qinnuteqaatillu nalilersortarpavut, ilaat akueralugit. Aalajangersimasunik najoqqutaqartarpugut, ilinniarsimasat sulisimaneralluunniit, suut maani suliariniarneraat nalilersuinitsinni ilaasarpoq. Manna annoraaminernik suliffiuvoq, taamaattumik ilinniartuusinnaapput annoraaminilerinermilluunniit ilinniartitsisuullutik. Akuerisarpavut maanngartarpullu. Já, þá eru þau samþykkt og fá að koma hingað. Og hvað er það sem að listamenn eru að sækja? Suunuku maanga ilinniariartortaraat, Blönduosimi soqarami? Blönduós sem að, já, listamenn eru að sækjast eftir? Já, það er margt. Já, náttúrulega fyrst og fremst er þetta aðstaða. Sorpassuusinnaapput annermik maani atortut. Annoraaminermik suliaqartartut atortui aamma naasut atorlugit annoraaminernik misutsisoqarsinnaavoq. Avatangiisillu. Ingammik nunarsuarmi illoqarfissuarneersuusarput maanilu illoqarfeeqqamiikkusuttarput. Isikkivigilluinnarpoq avammut illoqarfeeqqamullu. Tamakku iluarisaqaat unnersiutigisarlugillu. Amerlasuutigut maanngaqqikkusuttarput maqaasilertaramikku. Sem þau njóta flest öll, eru mikið að tjá sig um, til dæmis á samfélagsmiðlum, og vilja oft koma til baka af því þau eru farin að sakna það þegar þau eru komin heim aftur. Gefur þetta samfélaginu Maani inuiaqatigiinnut qanoq pissarsissutaasarpa? Starfsemi? Ég held alveg örugglega. Qularinngilara maani najugaqarnerat nuannarineqartarpoq. Nunarsuarmi tamarmiit eqqumiitsuliortut oqaluttuartarput, maanilu arnat ilinniarfianni qaammatip naanerani tamanut ammasumik saqqummersitsisarlutik. Maani nalukkiartarput niuerniarlutik, isumaqarpungalu iluaqutaasartoq nunaqarfeeqqanimi inuit avinngarusimasutut misigisinnaasarput. Meeqqat aamma maanngartarput ataani atuarfimmiillutik. Uumassuseqarluarpoq suliaqartoqarluni. Isumassarsiorfiusinnaallunilu. Skrifstofum sínum, eða hvort þetta börnin sem eru að koma hingað í skólann til að vera í kennsluaðstöðu niðri. Það er lifandi, það er eitthvað í gangi og það getur verið það sem kallast inspiring fyrir allar að sjá. Hingað koma líka nemendur og eru Ilinniartut aamma maaniittarput. Ilinniarlutik sungiusaammillu sulillutik. Maanilu aamma ilinniartitsisoqarpat siunnersuisoqarlutik. Þetta er nefnilega eitthvað sem er búin að aukast pínu og líka mjög áhugavert. Manna aamma siuariartorami. Eqqumiitsuliortuinnaat maanngarneq ajorput aammali qaffasissumik ilinniarsimasut Islandimiit allaniillu. Ukiumut ataasiarlutik Islandimi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmit maanngartoqartarpoq. Maani najugaqarlutik, ilinniartinneqarlutik, ikaartiterinermik ilinniartitsisoq, assassornermik ilinniartitsisoq, qissinermik qilattaanermillu ilinniartitsilluni. aammali Canadami Montrealimiit ilinniarfimmit maanngartoqartarpoq, Londonimiit ilinniartut maaniissimallutik aalisakkat amiinik suliaqarlutik. Soqutiginavippoq. Aap, maanga ilinniariarneq annertuumik periarfissaalersimavoq. Verkefni hjá þeim. Þannig já, þetta er farið að vera svolítið mikið tækifæri líka að koma hingað til að læra. Hún segir, hérna eru listamenn að sækja. Eqqumiitsuliortut maani avatangiisit pillugit maanngartarput, aalisakkat amii pinngortitami naasut misuutissat. Eqqumiitsuliortut maani Blunduusimi periarfissat atorluarniarlugit maanngartarpat. Mjög mikið. Bæði náttúrulega bara eins og útsýni náttúru af Aap, pinngortitap saniatigut maanilu atortussat pillugit. Naasut misuutaasinnaasut apeqqutigineqarluartarput, naasortartoqarsinnaalluni maani pissarsiarineqarsinnaasut atorluarneqarlutik taamaaliortuartarpullu. Þessir stólar hérna, þessir vefstólar. Uku ikaartiteriviit nutaajugunanngillat. Nei, svo sannarlega ekki. Taamaappoq, ukiorpassuarni maaniissimapput. Maani arnat ilinniarfianut sanaajusimapput, ilinniartitsinermut atugassatut suliaapput. Islandimi periuseq malillugu sanaajullutik. Taamaattumik maanga ilinniariartut immaqa sungiusimanngilaat atornissaallu ilinniartariaqarpaat. Þau þurfa að læra og nota þær. Og þetta er, já, heilmikið að læra. Ilinniarnissaat imaannaasimassanngilaq. Matematikkertaqarunaqaaq. Já, ég held fólk gerir sér oft ekki grein fyrir hversu mikið Inuit nalusarpaat ikaartiterineq qanoq matematikkertaqartiginersoq. Ilinniarnissaa imaannaanngeqaaq, ikkussoqqaarneqassaaq allunaalersorlugu, uuttortaalluni naatsorsorlugu ikaartiterniagaq qanoq takitigissanersoq, taava aallartissinnaavutit. Suliarujussuuvoq. Þetta eru bara fyrstu tölvu. Ikaartiterutit immaqa qarasaasiat siullersaraat. Hérna tölvur. Taamak oqartoqarsinnaavoq. Qarasaasiat ikaartiterinertut aallartittarput, kisitsisimmi tunngavigineqarput. Aamma maani ikaartiteriveqarpoq qarasaasiakkoortumik. Islandimi taamaattut kisiartaat. Ikaartiterinermi qarasaasiallu ataqatigiipput. Hérna tölvurnar. Piffiit nutaat pisoqqallu. Aap. Uku Blå Korsimi ilaasortat marluk, tassalu Peter Broberg Piitannguaq kiisalu Amaliannguaq Søholm, februaarip ulluisa qulingiluaanni persuarsiornissaminnut peqqutissaqarluarput. Ukiummi 65-it matuma siorna Blå Korsini ilaasortanngorput. Qaqaannarlunga ilaasortanngornikuugama imigassigut siilimanngivippunga. Aamma Amaliannguaq. Kisianni uaguinnaanngilaq aamma uatsinni nukarliit aamma ukiorpassuarni ilaasortaasa suli ilaat peqqipput. Blå Kors Qeqertarsuarmi ukioq 1954 februaarip qulingiluaanni 16-inik ilaasortaqarluni aallartippoq. Ukiuni 65-ini ilaasortaasimasoq Piitannguaq inuusutseruttorluni ilaasortanngorpoq. Meeraallunili aalajangersimavoq Blå Korsini ilaasortanngorniarluni. Illuinnannguamik illoqaratta. Angajoqqaakka qarasaasarput illunnguatsinni immiartuuttarlutillu. Uanga taamanili aalajangernikuugama uanga inersimaleruma imigassamik atuginiarama. Piitannguaq imigassamik ussiinikuunngisaannarpoq. Taamatullu aamma nuliarigalua imigassamik ussiisimanani. Ataasiartulinni imigassamik ussiinikuunngilanga. Taamatut ingerlaneq aamma inuit ilikkartarpaat qanoq inuunersugut. Qujanartumik illoqarfimmi allamiikkaluarutta maaniikkaluarutta tunisiniaraluit paasisarpaat piliartut. Blå Kors 1877-imi Schweizimi pilersinneqarpoq. Blå Korsimilu ilaasortaassagaanni imigassamik atuisuunnginnissaq piumasaqaataalluni. Blå Korsip piumasaqaataa malillugu ilaasortat pisussaatitaapput, inoqatit imigassamik ajornartorsiutillit inuunermut ajunnginnerusumut aqqutissiuussisinnaassasut. Peqatigiiffik Blå Kors nunatsinni inoqarfinni 30-aasuni immikkoortortaqarput, 600-llu missaannik ilaasortaqarlutik. Blå Kors peqatigiiffiat aallarnerpoq kristumiisussat tunngavigalugu peqatigiiffittut. Taamaammat taamani aallartinnerata missaani ukiualunnilu kristumiisussamut tunngasumik imaqarnera. Taava palasi ajoqillu suleqatigisarnikuuagut kingoraartaattut qujanartumillu tamarmik tapersersuisarsimapput. Blå Korsit ukiuni 65-inngortorsiornerannut atatillugu Kommune Qeqertalik peqatigiiffimmut tapiissutitut tunissuteqarpoq. Aammalu tunissutissannguaq tunniukkusuppara siulittaasussinnut. Pilluaritsilu. Suleqatigiinnissarsi aammalu ingerlariaqqinnissassinnut, ingerlalluarnissassinnut kissaallusi pilluaqquassi. Tassanilu tunniussisuuvoq sullissivinni pisortaq Benedikte Mølgaard. Taassuma tunniunerani atatillugu oqaatigivara Kommune Qeqertalimmi nutaamik aaqqissuussinitsinni qanimut peqatigiiffiit suleqatigiinnerit ukioq manna aallartinneqartut oqaatigivara oqaaseqarninni. Ilaatigut peqatigiiffiit ingerlatsinerminni aaqqissuussisarnerminnilu kommunilu qanimut peqatigiillutik suleqatigiinnerat aallarnisarakkut. Kommune Qeqertalli tunissutara maani peqatigiiffimmut peqatigiinnarpara 1000 kroner. Aakkitsinni kisinnera. Ujarujussuaq. Tamakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut, maani Nuummiit tamassi ajunnginniarisi, tulliani takuss.